Barita nauli imingguta sadarion imasyat pesamen 110 tolu dimulai mai siya isada 1 ayat siya sonon ma dido isi. Haleluya. Mamuji mahamu ale akan aposo ni Jehova. Pujamu magor ni Jehova. Pinuji magor ni Jehova oleh roli salengelingna. Siana bisaran ni makani hari roli yang sedutan nado. Si pujion gor ni Jehova. Bumi pundo Jehova syanduhut akabangso. Dikicangnya kalangi do hamulion nai. Tungi siya masong Jehova lewat atai tipo ibana marabangsa. Habe di pasir diri na mangatak naliat ka bangagicang dohot na di tanoon. Ibana paheheng namin mesian orbuk. Ipatipul do na pogosi siyan dapbo. Laho podulo ni bana tok do akaraja ni bangsona. Ibana paya perempuan nahor li jabu. Gabe ina nalas roha. Mida akka anaknya. Haleluya. Iro sahatna. Uria ni Tuhan. Di bagasan Tuhan ni Tuhan Yesus Kristus. Patut lo ujian dewata siana saroha dohot pikiran merang do latar belakang ni cuma lawa uji dewata boy doi dipuji dewata ala dengan ngoluni iana konna ala sinur na pinahan gawe na niula ala tinggal dalam pesta iana konna dipuji dewata ala adong kenaikan pangkat dipuji dewata ujunai tuhor sawitna dipuji dewata ujud dapot karejo ujud tamba hartana doho tamba nang jabuna doho akka na asmi abai nagana sukun dihita puasa iko pujio dewata isi hurua ibana di bagasan waluta dia dono minah di dewata di bagasan waluta ido nanai merengota ditepukta di pesamen 110 tolong parpesamen di bagasan tupukon martikting laho manogihon tusaluhut hita jonwa asa mamuji asa pasangapon debata disude partiktia dohot disude panggulmiton ningolo dibonai do nakitupuktai dot hata haleluya ditutup muse dot hata haleluya haleluya puji Tuhan jana dia rahon diajak asa sudah memuji Jehova memuji mahamu ali oso di dewata
Tuhani. Berarti hubungan di sudah kata persia dengan hidupnya diajak mahita lalu memuji debatai. Jangan hidup nanti ditepuk tai ayat 2 itu pinuji mawar di Jehovah oleh nyoro di senelingna siapa bicara di mata ni hari roh dia sundukan do si pujion gowarni Jehovah. Jadi mau kasihan nasorak kita satu nasundut museng modutta sian portibio dido ikut ketong dohita memuji debata mulai sian nadungo hita nasugot ikut pujion tado debata satu namono musehita kumodarinya ikut ketong do mulut tao pasangapon debata takumoto isi dumo hita manugok nai Peter talok pido tangata madok moliadi tu debata mana na Peter hapido talului mamere akawia mas status nilona kita sendiri mah nama boto yati alai hala Kristen tidak nahi waktu nabi nobus di debata di sidu hita manogok nai iko perjono jo hita mangalo pitangan tadi puramatai mandok muliana Tuhan di losoro peyau habis satu bagasan manumoto sonang seribu ribuan mamul semakin nahulog diliang hodi
siang saluhut tentara surgawi di patutoru debatado dirina lahu manakat kebutuhan di hajat maut atik petipo debata marhabaksa alai di paseret do dirina manakat nadiak kalangit dohot naditanon manakat akan perdamolan na
naso marianaton alai nuain gabelas rohana mida akka anakna aida ngadong naso karpatupa debata tumbal gasitutudo holong dot asli rohani debata mida hita nadamolong mida hita perdosaon magobarhon asi dot tolong rohani debata napadua bangsona siap perhatobanan siang haleang do siang hadamolong ditagu tuinganan lasmi roha tayo dora sona masa dingolu ni si Hanna naso marianaton dohot si Elizabeth na holhian do nasida alai marhiti asli roha ni debata masa do harungangan gabe terbain nasida mamuse marlas ni roha mida akka anakna halak na mananda dengan bahasa papahelan ni debata di moluna iko patut do mamuji debata iko patut do mangandehon haleluya iko patut do makasabapon saduhut na pasu-pasu ni debata halak na marhaleluya iko patut do patutoru dirina mangurupi akan ada wali mangurupi akan aliai mangurupi akan sopo samarana sumarinai ido tandana nauta calo pasu-pasu sia debata ido tandana nauta homelatehon akka dengan bahasa ni debata hita halak na persea hita halak sinto Kristus ikut takas mangolutta ngolu nama muji pasangapon goar di debata alani tuita kamang inanami molo pesumo dia perdolota di tikion ikut takas do hita maka melatihuni maka sabapuni manang do hape nuain paru kilo ta adopi di tongan ni ngoluon dilas ni roha arsak ni roha pe ikut tetap do hita mamuji pasangapon goar di debata argo ya sahalak keluarga mulak ma pangarato siap batak tu bora pasogit tu tanami tu baruara pas mata baru umum mamaya de bolo tabaru ro pangarato basudiro mardo toy jopuan maroho sa pangaratoan magurang lubag ko hebeng bayar maju akatua ko dari kurion na ape dang di moto mar mobil penasina siyang medan na direktal do direktal mobil asongan na bagi mulak puhuta saat puhuta di camse marohana sesongan na morajong ape na po gusto pribada diladeni masude akaise na minum na di kodeon itu sigaret na itu ortu ibayar tuan na habis seminggu ibayar di tanah de harus uang rental mobil lu peti pikiri naik mulak na tu batang du mulak tu batang sahab na tu batang maruang musibana sa tadihi taga bisa ngomong na peokon ay mulak pa itu huta na si pangkaron do na dipinjak po hebe jabu na pen di batang ma di jabu ruli na kung yan ibihamui ruli baru tahu di sana ajak jabu satok tim bola di gusur lo bay gusur
jabuna peru lido mulak nomor baru disukunaka opuniba na tuaniba mahiba na baru pe mulak sa ni botong anak ni serui siap batang kurang nu dibuat ya hopang baru hari boktonin na nak kepet pinok te masa masehat iceri tahun mai namora di bana di saling na ido namora ikuna ba bergaus na maiba sa ibana di batang nunga mero kapalutangan na macalo hepeng nai do anak na muse imam holo nang dia sabab pun na adoni alani tu hita kainang marhite tu dukol ditogi do hita sian naliyai hita ala di patin pun di bataro hita sian habu kusantai hita diurupi di bataro hita alani ikut tadoma mau lihat itu di bata marhite dapuji maimana robi salelen nilelengna sian na seorang kita saat tu akhir ni ngolutta apapun yang terjadi di bagasan ngolu tetap dohita kasahaton pujionta tu di bata